始まる歌が、はい、絶対バースなまだや手間気持ちなくるなマレフレイガイゲットマネそうウヴェットラリーですマシーウトンÞetta er fyrsta kvöldi og við erum að fara að taka hennan bæ yfir. Dante Lux hér, fyrsta kvöldi er búið, þetta var rosa. Akureyri, Emma! Þegar við erum að smíða hinn heimsfræga AK Extreme gámastöfspall. Við erum hérna, sem sjáðu, neglaði hérna upp timbrinu á gámana og sérna ætlum við að neglaði hérna snjó á allt saman á morgun. Og sérna annarkvöld, laugardagskvöldið, þá verða 20 bestu snjóbeltamenn Íslands með sýningu hérna fyrir Akureyringa og allt fólk bara í bænum. Það verður klikkað. Við erum Major Fresco og við erum að fucking að spila. Á græna hattinum á föstudagskvöldi. Hey, hey, hey! Nei, ég fara að tromma. Bara frétta sjálinn, Akureyri, búja! Djöfull eftir tekinu fram, mætti halda og hefði verið tekinu fram. Hann er þingum drullar, hún er fljótt að fara. Þegar lungur snerta hennar morð fokkin hala. Blikunum í bóndunum í korfinn er bara káir. Champion rock og þú veist að það er hári. Nú ertu skítunnur og það sést á þess. Og menn fá sér hár, sér til að ná sér. Ekki mér að kenna frækur halda fram hjá þeir. Nú það er engin að fara slást þér. Menn eru bara fá sér, 24 tíma straight eins og Jack Bauer. Laugardagur, Akureyri, AK Extreme, söngjum í framhaldsskólana og Big Jump keppni í kvöld. Hættið nú alveg að snjóa. Náði drikkinn í skápinn, vinn, þú þekki strákinn þinn. Í kassa súka sér svo rekkan og snákurinn. Hækka þeim svo trippillir sér hlækkan upp ákunni. Vekjum undan partí eins og Maxi sér nágrannir. Lokkum klokkan upp á tælum og sann. Ábyggulega sóðalegasta snjóbyrðakeppni sem til er í öllum heiminum. Þannig að það er snillt. Við verum alltaf að halda sér af sóðalega, það er náttúrulega bara partir hans. Eldvörpugaurinn er á leiðinni, þannig að það er fínt. Er það vídeo að mynd? Já. Þá getum við bæði tekið ykkur í OneShot og TwoShot og vandra. Ok. Er það nokkuð tísu? Ég var Bergvör að verða að setja upp eitthvað hálf fyrir Bergvör minn á Akureyri. Ég kann að greiða það. Mér finnst þetta flott ef að hoppurinn er að gefa eftir því sem líður á kvölda. Það er stóð þetta við. Þú sjá ekki hvað það er. Við erum hérna FF Crew á AK Extreme. Það er verið að setja upp hérna hræðilegan pall sem okkar lið ætlar að jumpa. Við ætlum að spila á græna hattinum, það verður geðveikt. Gengið sem aldrei fjall eins og spila borgin kom í tími og annan skell. Og ber hann bossan á bossunum. Það er eitthvað gruggugt og segði eins og askan í fossunum. Þetta var annað bara svona spenning. Já, þið eru komnir þetta live úr græna herbyggnum.
Akureyri, Akureyri, er þið ekki fullt? Mjög ánægð með helgina, þetta er búið að vera frábært maður, söngkeppnin, AK-dæmið, þetta er bara aðeinslegt. Ég tek undir það, búið að vera frábært þetta á Akureyri. Virkilega gott.